Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 22 shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 37 maˬ ka naˉ 18 te leh 28 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇ hui yawˇ vuiˇ kuiˬ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hk'awˇ jehˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Nyi loˬ, zuhꞈ maˆ shehˍ hpaˇ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˍ teˇ maˬ hk'aw baˬ keu-a veuˬ. Yawˇ htaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ cheꞈ caˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ maˆ oˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve law nyi-a veuˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ Ruˇbeˍ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ tawˍ taˍ leh k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, naˬ tuˬ kaꞈ taˇ te piˇ. Choˬ kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve naˍ bawˍ chi ve hk'aw yawˇ htaꞈ yuˬ keu piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ yawˇ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ leh, yawˇ ve awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ-e peu gaˇ ve pa taw, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui lehˬ deh taˍ ve aˉ poꞈ zuhꞈ ma htaꞈ k'ehˆ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ naˍ bawˍ hk'aw yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Naˍ bawˍ oˇ ve hk'aw iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ nuˬ hawˉ teˇ hpaˍ leh suhˆ tcuhˇ teˇ hpaˍ Kaˍlaˍoˆ hk'oˆ taˆ leh, Giˉlaˆ mvuhˇmiˬ lo tu leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ nyi paˍ htaꞈ tiˇ pehˍ leh faˉ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw hui htaꞈ hawˉ piˇ-a veuˬ. Yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ teꞈ chiˉ taˇ te piˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Miˇdiˍyaˍ chaw taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui Yoˇsehꞈ htaꞈ naˍ bawˍ hk'aw g'awˬ tawˆ leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw hui htaꞈ 20 htehꞈ hawˇ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Gaˬ la paˍ laˬ chehˇ peuˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ lonˉ ve coˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ hkui, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo laˬ ve 18 gaˇ yaw ve kaˇ lonˉ chi, caˇ htaꞈ caˇ ma htiˍ leh yawˇ g'a k'aꞈ htiˍ a laˇ ve pa taw, yawˇ ve kaˇ chaw coˬ awˬ meuˇ lo tawˍ taˍ ve htaꞈ htiˍ paˆ e leh, kaˇ teˇ hkoˇ hkoˇ chaw coˬ hawˉ ce tuˬ te leh, hk'awꞈ nawˉ ve gaˇ yaw chaw coˬ hk'oˆ teh a ve, naw naw te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui ga piˇ tuˬ ve paˍ leˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ laˬ leh, ga piˇ a maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, k'ai a k'o, kaˇ chi iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ e la ve, yaꞈ cuˬ tsuhꞈ neuˇ a ve hk'e le, chaw paˉ oˇ paˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, iˉ kaˆ taꞈ awˬ hk'aw lo ve maꞈ moˍ teˇ moˍ chi awˬ k'awꞈ gaˬ la ve. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ k'o, oˇ kaˇ g'awˬ tawˆ tuˬ ve caꞈ ngaˬ hui paˇ a ve k'oˆ ve ceˇ. Te leh kaˇ g'awˬ tawˆ tuˬ ve caꞈ paˇ a ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ laˬ leh kaˇ chi maˇ ce tuˬ awˬ pon k'oˆ chiˇ leh k'awꞈ g'awˬ tawˆ a ve pa taw, awˬ yaˇ miˇ ma leh awˬ e awˬ yaˇ chi iˉ kaˆ hk'aw maˇ ce ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ taꞈ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui awˬ ngaˬ hui oˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw a, 3 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve k'oˆ ve, 3 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ leh choˬ kaˬ lo g'a jehˇ a htaˇ teˇ hkui nawˬ hui chi hk'e hpehꞈ leh nawˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve chi ca htoꞈ hpfuhˇ e ve laˇ, awˬ yanˇ ca cawˇ daꞈ e ve laˇ k'oˆ ve na nyi tuˬ cawˬ la ve mehˆ leh G'uiˬsha gu a ve laˇ. Chi teˇ hkui choˬ kaˬ lo kaˇ htiꞈ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Kaˇ teˇ hkeh miˬ iˉ kaˆ hk'aw ce tuˬ te ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui awˬ yanˇ hk'a caˆ e te leh, kaˇ g'awˬ paˍ pfuhˇ a ve maꞈ yaˇ taꞈ teˇ moˍ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ yanˇ hk'a caˆ e hk'a chaweh ca hpehꞈ la ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ ca htoꞈ hpfuhˇ e ve laˇ, maˇ hkawˇ k'o တိုက်ဆိုင်မှု k'oˆ ve law le chi a le. Chi hk'e hpehꞈ htaˇ chi hk'e gaˬ ve, oˇ ca hpehꞈ caweh ve k'oˆ ve, ca hpehꞈ caweh ve laˇ. Mehˆ leh G'uiˬsha peu laˇ ve ga laˇ paˍ laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, ga laˇ paˍ peu laˇ ve ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ k'ai taˍ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37, 28 leh 18, 28 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, tiˇ pehˍ a k'oˆ ve aˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ Ruˇbeˍ tawˍ leh iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˬ hk'aw yuˬ keu piˇ a ve, tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ, Giˉlaˆ lo leh Eˇjiˇtuꞈ lo k'ai ve Iˉsaˍmaˍlaˆ chaw taˇ kaˍ paˍ oˇ ca hpaˍ heuˬ a laˇ ve, Ruˇbeˍ k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ mawˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ caˇ chehˇ ve, chi pa taw awˬ nyi paˍ yuˬ tawˆ leh hawˉ caˇ k'oˆ leh 20 htehꞈ hawˉ caˇ piˇ a ve, Yoˇsehꞈ awˬ pon naˍ bawˬ hk'aw lo ponˬ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu a ve pa taw G'uiˬsha chi jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ a ve chi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ e tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ yuˬ keu a htaˇ, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ peu ha laˇ leh, naˍ bawˍ hk'aw tawˆ la tuˬ te piˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ e tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ k'oˆ ve htaꞈ hawˉ caˇ ve g'a hkanˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ 15 hk'aw, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ shu mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ, Yoˇsehꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ yanˇ ca caweh ve laˇ. Yoˇsehꞈ htaꞈ hpehꞈ leh mvuhˇ awˬ miˬ k'oˍ hk'aw keu a ve, naˍ bawˍ hk'aw keu a ve awˬ yanˇ leh, oˇ taˇ kaˍ paˍ laˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ chaw, awˬ yanˇ ca htoꞈ hpuˇ e ve laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ ga piˇ tuˬ peu laˇ ve ga laˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ paˍ peu laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ maˆ oˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve law nyi a veuˬ k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ chi jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve zuhꞈ maˆ cawˬ a ve k'o k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh zuhꞈ maˆ chi ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw yuˬ keu a tiˉ pehˍ a k'o, hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le yawˇ zuhꞈ maˆ chi. Yawˇ hui oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ a ve hk'e maˇ heˆ law. G'uiˬsha gu a ve hk'e le aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh awˬ leh meuˇ k'o, naˍ bawˍ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ponˬ la tuˬ awˬ pon leh awˬ hk'aw leh, shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 50 ka neˉ 20 awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ, Nawˬ hui ngaˬ awˬ haiˬ te laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh nawˬ hui te ve haiˬ ve chi ve htaꞈ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ te laˇ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ chaw yaˇ tawˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ yoˬ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ a ve pa taw, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 22, 23, 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Mawˇbaˆ jawˇmawˇ Baˍlehˆ awˬ hk'aw leh paw hkuˇ Baˍlaˍ htaꞈ kuˬ leh hkeu tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ a k'oˆ a ve pa taw leh, hkeu a ve tawˇ hkawˇ hk'a peuˬ chi awˬ bon naꞈ hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ chaw yaˇ ca tawˍ maˇ g'a, ca tsuhˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ hk'a lehˬ maˍ laˇ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, Laˇ hoꞈ ve k'o hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, maˇ ve k'o pehˇ g'uiˬ leh nuˇ ciˉ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ lo shiˍ peu laˇ k'oˆ ve chi ve aꞈ, tawˍ paˍ chi a shu le k'o, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ yoˬ. Hk'aˬ ma oˉ k'oˍ heh leh hk'aˬ ma tawˍ kaꞈ tawˍ deˇ yoˬ. Maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha yawˇ ve chaw yaˇ shiˍ tawˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ peuˬ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ ha ma hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ law a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ te luˬ maˇ hpehꞈ. A maˬ yawˇ awˬ to ceh tiˉ yawˇ ve suhˉ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo yawˇ g'a k'awꞈ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca tawˍ tsuhˇ maˇ g'a. G'uiˬsha hpaw a ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw yaˇ ca hoˆ maˇ g'a. G'uiˬsha hoˆ a ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw yaˇ ca hpaw maˇ g'a. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui chaw yaˇ ca te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ yanˇ hk'a caˆ e, awˬ yanˇ hk'a caweh e gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teh taˍ oˬ ve yoˬ. Aˉ hteꞈ g'awˬ tawˆ leh juˆ tuˬ kaꞈ gu oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a caˆ e yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ G'uiˬsha piˇ leh tuˉ tanˇ tcuh piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ naˍ bawˍ hk'aw lo chehˇ a ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ponˬ e tuˬ awˬ pon, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve, zuhꞈ maˆ biˇ la tuˬ awˬ pon Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ gaˬ e ve, oˇ kaˬ lo yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha gu a ve awˬ yanˇ hk'a caˆ e, awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ k'ai ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ tawˆ e chehˇ ve, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a tiˉ hpanˍ tawˆ e ve, tawˆ e peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hpaˍrawˇ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi k'awꞈ hoˆ daꞈ a leh hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ k'a suh peuˬ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ, maˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi la, g'aꞈ yuˬ tuˉ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Mi a yoˬ, mi a yoˬ te ve awˬ yanˇ hk'a caˆ e G'uiˬsha chi awˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Jawˇmawˇ ma Eˇsaˍtaˆ, Eˇsaˍtaˆ yawˇ jawˇmawˇ ma hpehꞈ leh hawˉ yehˬ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ leh, Haˍmaˍ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw hk'a caˆ e caˆ hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ ve Eˇsaˍtaˆ htaꞈ cuˇ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ shu te luˬ tuˬ ve htaꞈ g'a ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve leh G'uiˬsha gu taˍ ve k'oˆ ve chaw awˬ yanˇ hk'a caˆ e hpehꞈ ve yoˬ. aˉ nyi shawˉ k'oˆ a ve hk'e yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ a ve chi awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve taˇ kiˍ taˇ mawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui geh lo awˬ yanˇ hk'a miˇ gaˬ la tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, taˇ hpehꞈ bawˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ yanˇ hk'a miˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ peuˬ laˇ peuˬ, tcuh peu taˍ peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ mehˆ k'o, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ tcuh yaˇ liꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo yaꞈ la leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 121 ka naˉ 102 awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve chiˇ nyi kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ bon hawˉ lo jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, hk'aˬ ma g'a hpaw toˇ kaꞈ, canˇ paˍ hk'aˬ ma hoˆ tiˍ taˍ kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ hk'aˬ ma htaꞈ g'a tawˍ daꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ bvuhꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ taˍ peuˬ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi awˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, k'o G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ bawˬ tuˬ loˍ le, aˬ htoꞈ ma nyi ma luˬ tuˬ loˍ le. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ peu laˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai-a veuˬ, k'oˆ tuˬ cawˬ ve kanˉ tawˆ-a yaw-a veuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ te-a veuˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ tuˬ, dawˇ hkiˉ chehˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'a va ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e te g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ga laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te g'a chehˇ ve, ca g'a chehˇ ve, chehˇ sha chehˇ ve, hpehꞈ la chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ cuˇ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ taˍ peuˬ ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, coˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ k'awꞈ te leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon chi, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceuˬ te daꞈ ve leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ceh htaˇ, uiˍ la chehˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ geh kanˉ to chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, awˬ chawˇ muiˬ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ha tuˬ ve venˇbaˆ te ve biˇ, chi nyi leh awˬ g'aˇ peuˬ kuiˬ ca maˇ mawˬ ve, venˇbaˆ chi g'a k'oˆ tuˬ ve a shu teˇ g'aˇ le. Jawˇmawˇ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ponˬ laˇ g'a ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh g'a piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ le. Maˇ kaꞈ k'o, a shu yonˍ tuˬ ve le. Maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve bon hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Bon hkawˇ htaꞈ chi beuꞈ cuˇ leh maˇ piˇ sheˍ, maˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ peuˬ ve, G'uiˬsha ve ha pehˇ uiˍ ve awˬ bon pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh g'a piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ le. Maˇ kaꞈ k'o, a shu yonˍ tuˬ ve le. Maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve bon hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Bon hkawˇ htaꞈ chi beuꞈ cuˇ leh maˇ piˇ sheˍ.